Bienvenue, amis musikovores. Voici votre 18e numéro de Rès pa dann fénoir. Au programme, un live au métissage surprenant, né dans le fond de kèr de Teddy Yaffar Gangama. L'interview nous permettra d'en savoir plus sur cet artiste conteur attachant. Puis nous irons voir où sortir dans les prochains jours pour finir par le jeu de la semaine. Mais tout de suite, dans les bacs. Nous entamons notre tournée dans les bacs avec cette semaine Abbas Dabu qui a enfin sorti son album intitulé Lapa du Gain. Une sortie fêtée comme il se doit le 31 mai dernier. Ousa ? Eh bien, dans son berceau même, au 211 de Saint-Leu, abritant le studio Calebasse de Yann Costa. Abbas Dabu balance dans tous les sens du terme. À base de ska, de reggae, de dub, la troupe affiche en complet à chaque concert apporte dans votre salon de quoi vous donner l'envie de vous exprimer. Et oui, avec des textes assurés et des zikos de talent, Abbas Dabu et sa philosophie vous séduiront. Faites-vous une idée. Et voici l'art maniaque qui coule doucement dans nos veines, ce mélange amer qui déglingue nos joies et nos peines. Le dosage s'avance jusqu'au délire mystique des champlards, acide avec des psychosomatiques. Abbas Dabu, abuse de tout, Abbas Dabu. Indochine fait son retour avec le déjà très connu Black City Parade, un DVD qui retrace les coulisses du 12e album du même nom et dans lequel on retrouve College Boy, morceau phare de ce groupe rock français qui dure et ne cesse d'évoluer et surtout de proposer. Et pour finir, un immanquable, le dernier opus des mystérieux Daft Punk. Random Access Memory est à peine sorti qu'il est d'ores et déjà considéré comme le meilleur du groupe. Des mélodies efficaces et entraînantes, plus funk qu'électro, avec une réelle instrumentation, un tout qui pourrait surprendre les fans de la première heure, mais aussi captiver de nouvelles oreilles. Et ce sont autant de tubes en puissance. Avoir Daft Punk à la maison, c'est être carrément au top. What is this I'm feeling? If you wanna leave, I'm with it. Ah. We've come too far to give up who we are. So let's break. Voilà pour ce qu'il se fait de bon en ce moment à vous mettre dans les oreilles. Passons tout de suite au live de la semaine. Cette semaine, vous assisterez au live surprenant de Teddy Yaffar Gangama, une façon si douce de transmettre un héritage culturel à une nouvelle génération, un artiste qui s'est découvert su l'tar après avoir exploré chaque recoin de notre culture et de notre petit pays. Teddy est un conteur slameur, une prose attendrie mais qui sait aussi déclamer ardemment, amené par un puissant kozé kréol qui d'ailleurs commence à pencher vers le chant. Je pourrais vous en parler longtemps, mais sachez au moins que l'artiste a déjà de beaux contes à son panel, ainsi que le recueil Isi andan, aujourd'hui décliné tout naturellement par l'album Isi andan, réalisé par Kaloubadia Studio de Yann Ernault. On y retrouve non seulement un Teddy Yaffar Gangama intimiste, mais aussi des compositions harmonieuses. Le groupe se produit souvent sur nos scènes pays avec toujours un franc succès et au détour des concerts de belles rencontres comme avec notre illustre maloyèr Daniel Waro ou encore Abdel Malik, auteur-interprète bien connu du monde du rap. C'est vous dire le métissage et la force du spectacle que vous propose Teddy Yaffar Gangama. Allez, on y va. Na d'foi kan mi plèr, mi imazine aou. Na d'foi kan moin lé plin, mi débord de ou. Na d'foi kan mi sèy, na d'foi kan mi sèy, lé tèlman difisil pou ne srès k'koz san mo. Solman sa, mi fé tout mon posib toultan. Mi sèy rès le méyèr de moin mèm. Mi fé tout mon posib toultan. Pou ou mèm. Pou ou mèm. Na d'foi kan mi rir, mi rir pou ou. Na d'foi kan moin lé plin, mi débord de ou. Na d'foi kan mi sèy, na d'foi kan mi sèy, lé tèlman difisil pou ne serait-ce trap aou. Solman sa, mi fé tout mon posib toultan. Mi sèy rès le méyèr de moin mèm. Mi fé tout mon posib toultan. Pou ou mèm. Pou ou mèm. My life was not the same till the day I meet you. I pray, I say your name every day, yes, it's true. I wish I close my eyes and I'm in front of you. All I want is just stay with you. All the love I'm living, just my love for you. And the way I'm feeling, it's 'cause I'm loving you. And my whole life is blinding if I can get with you. 'Cause all I live, I love it for you. Mi fé tout mon posib toultan. Mi sèy rès le méyèr de moin mèm. Mi fé tout mon posib toultan. Pou ou mèm. I never, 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 never get rid of you. I can't believe my eyes, but all my heart is blue. Colors into my mind are from another world. We are the wings of the same bird. All the love I'm living, just my love for you. And the way I'm feeling, it's 'cause I'm loving you. And my whole life is blinding if I can get with you. 'Cause all I live, I love it for you. All my breathing, all my dreamings are nothing if you're not there. My love is so poor, yeah. And I sing it, and I cry it. What can I do more if that love I can share? My life was not the same till the day I meet you. I pray, I say your name every day, yes, it's true. I wish I close my eyes and I'm in front of you. All I want is just stay with you. All the love I'm living, just my love for you. And the way I'm feeling, 'cause I'm loving you. And my whole life is blinding if I can get with you. 'Cause all I live, I love it for you. All the love I'm living, just my love for you. And the way I'm feeling, it's 'cause I'm loving you. And my whole life is blinding if I can get with you. 'Cause all I live, I love it for you. All I live, I love it for you. All I live, I love it for you. Grisant. Allons voir ce que notre invité a à nous raconter. Interview. Teddy, on te connaissait comme fonkézèr, aujourd'hui plus qu'une chanson, la musique accompagne tes fonkèr. Lé vré, le travay lé fé dan se sans-la osi, parske moin, mi ékri lé tèks, é apré, la mizik i vien, é pa dan lot sans. Sétadir, banna i ariv pa an propozan in morso, o kontrèr, moin na dé tèks, mi koné limèr, mi koné kosa mi vé dir, si le tèks lé grav, si li lé joyeux, mi réfléshi in pé la mizik, tousala, mi propoz mon bann mizisien é nou aranz ansanm, nou fé ansanm le morso. Mé avan tousala, ma la komans di mon bann tèks a capella, é la, sé in not manièr d'ékout le bann tèks. C'était un réel besoin d'apporter la musique ? In réèl bezoin, mi diré oui é non, parske le bann tèks a capella, dé sèrtin, i pas osi, é le mésaz lé pétèt pli for, i toush plis kan li lé a capella. Apré, na dot morso, pétèt, anfin, mi pans pa pétèt, mé mi èspèr, la mizik i amenn kékshoz de pli konplé, ki fé ke ou pé vann osi pli fasilman in album avèk la mizik ke in album in boug i koz pandan 1 èr. Mi pans va ragoul demoun fasilman. Donk, nana se mayaz ki fé ke alé su in sèn pou kozé, pou rakonté, pou fé in konsèr de la parol tousèl, mi kroi pa ki marshré. Sof si ou lé rakontèr zistoir, mé la, sé pa mon métié. Par kont, la, sé in vré konsèr. Moin néna in lékip dèrièr de mizisien. Sé dé mizisien profésionèl. É banna, zot i koné kan i fo mèt la mizik, bin, kan i fo rantré, kan i fo bésé, kan i fo ogmanté, kan i fo relansé. Sa, mi trouv ke la, nou la bien trouv anou. Votre dernière résidence en avril, c'était pour travailler cet équilibre musical ? Oui. Oui, la rézidans la èd anou osi. Donk, nou la fé in rézidans la, moi d'avril, l'espace Leconte de Lisle, La Fabrique épi Palaxa. É ansanm Luc Rosello, a La Fabrique, moin la travay su koman dir mon bann tèks in not manièr. Revenir a se koté téatral, koté fon de kèr, kom moin lété dedan o débu. Parske, a fors de zoué avèk dé mizisien, défoi, nou na tandans a devenir mizisien ou shantèr. É moin la fé in travay avèk Luc ke la pèrmèt amoin de redékouv mon bann tèks, remèt lémosion dan mon bann tèks, épi rann amoin kont ke, waouh, sak moin la ékri na kèk zané de sa, na ankor du sans, si mi vé donn le sans. Sé pa zis dé mo ke mi anvoy konmsa dan in mikro. L'intonation, l'humeur, le regard, l'adresse, tout sa, sé dé zafèr k'i fo osi ke lé toujour prézan su shak konsèr. É la rézidans la èd anou a sa, a mié resoud le group, travay dé morso ansanm, fé dé zaranjman pou prépar in konsèr de 1h40, 1h45 an gro, ou, bin, i tenir la rout, koi, dopi le débu ziska la fin, nana in sans, nana in progrésion ki vo le kou. On te sait passionné et diplômé au sujet de notre culture. Qu'as-tu appris et qu'est-ce qu'il en ressort ? An fèt, an 2003, moin la fé in lisans kréol, la fac. É dan se lisans-la, moin la u la shans de tonm avèk dé zartis, dé zanségnan é demoun ki lété dan se milié kiltirèl militan-la é ke lavé bezoin de sèt lisans-la. Donk, kan moin la ariv la, dan le promié sésion, tout de suit, moin la rant dan kabar fon de kèr, dan soiré kont, dan konsèr intèl, intèl. É sé la, moin la komans dékouv plis an plis la kiltir, moin la étidié in pé bann tèks, bann liv, tousala. Donk, o fur é a mezir, la pasion pou la lang lé vni de tousa, de sèt lisans-la. Oui, lé zétid la èd amoin. Moin la fé in lisans, moin la fé in master apré, moin la fé in lisans d'éthno. Mi èm étidié, dékouv dot shoz osi. É la, an lokirans, moin la dékouv ma kiltir ke la pa ansègn amoin a lékol. La pa donn amoin dan lékol primèr, dan le lisé, dan le kolèz. Donk, falé atann kan moin la rant la fac pou konèt vréman kosa i lé la lang kréol, ousa i sort, na dot kréol su la tèr, é nou partaz dé shoz, na dé kiltir ki resanm. Épi La Rényon, bin, sé pa rienk in kart postal avèk rob a flèr, non. Kan nou tir tousala dèrièr, nana in ta zafèr. É moin, sé se bann zafèr-la ke moin la anvi de rakonté. Sé kan mi rouv la port dan la kaz demoun, kosa i spas dèrièr la port. Pa rienk le karo gazon oubien la kour devan. Sé kosa demoun néna pou di, pou rakonté, kèl valèr nou néna, nou tout, pou porté. Pa kan nou kri dan shemin, pa kan nou souplingn dan radio, dan télé, mé nou mèm, dedan, kan nou lé dan nout kaz. Kosa nou di nout bann marmay, kosa nou di nout bann paran, koman nou transmèt nout kiltir. Tousala, sé sa ki intérès amoin, an fin de kont, su La Rényon. Merci encore Teddy pour toutes ces informations. On vous souhaite une belle carrière musicale et à très bientôt. Vous qui mourez d'envie de savoir qui sera l'invité de la semaine prochaine, portez un œil attentif aux pages de notre partenaire dès mardi. Et si nous allions maintenant regarder où il faudra sortir pour savourer un bon concert ? Agenda. Le samedi 15 juin, Zoul, nos rockers pays, seront à la salle Henri Madoré pour réchauffer un peu l'atmosphère avec leur rock festif cadencé à volonté par Roulère et Kayambe. Le 16 juin à 17 heures, ça va bouger aussi du côté du Coco Beach à Saint-Gilles. Au programme Ziska Kan, Maya Kamati, dernière lauréate du prix Alain Peters, mais aussi Zia et DJ. Musique, c'est parti au Coco Beach. Et pour une ambiance maloya toujours, mais emmenée par Nathalie Natiembe, ça sera à la Rondavelle de Saint-Leu à 18 h 30. Et puis toujours le 16, et pour finir la soirée en beauté, le Palaxa de Saint-Denis accueille à 20 heures The Lost Fingers. Jazzmen aux influences manouches, une formation québécoise qui promet même de tenter de reprendre nos tubes locaux. Allons voir ce que ça donne. Attention, semaine prochaine, fête de la musique oblige, on vous donne la sélection de quelques dates du 21 et du 22 juin. Abazdabut, Nights of Heaven, Les Poiquets et Les Salauds seront du côté des Récréateurs le vendredi 21 juin. Les Récréateurs toujours recevront cette fois-ci le samedi 22 juin une belle pléiade de groupes rock punk comme Emma Chaka, Le Pain des Fous, AOC et bien d'autres. Et le même soir, Zadig 2.0 enflammera les potirons de leur dub Dynamité. Et évidemment, dans vos quartiers, près de chez vous, il y aura très certainement de bons concerts pour célébrer comme il se doit la musique. Vous pourrez retrouver toutes ces dates et d'autres dans les pages de notre partenaire mensuel. Voilà, on arrive tout droit sur votre jeu de la semaine avec à gagner l'album des Poutrelles Fever. Pour repartir avec votre album, répondez correctement à la question suivante : qui a été notre invité cette semaine ? Bonne chance à tous ! Mes amis, l'émission est finie, mais on sera là la semaine prochaine, même heure, même chaîne, pour vous faire découvrir encore de beaux artistes. En attendant, pour revoir toutes nos vidéos en replay, ça sera sur le www.monrespa.fr et les off toujours sur notre page bleue. Et vous le savez, Teddy et son groupe ont quelque chose à vous dire. Rès pa dan le fénoir !